Cala. Cala? Iya. Nama lengkapnya? Cara Humaira dipanggilnya Cala. Oh Cala. Cala. Aku benal. Aku itu salah dan benal. Itu salah dong. Gua pikir manja. Oh namanya Cala. Iya. Nama depannya dahulu. Namanya dahulu Cala. Sorry. Sorry. Namanya siapa? Cala. Belakangnya Mari ya. Cala Mari dong. Oh makanan. Bisa. Bagus namanya Cala. Udah itu aja kan? itu aja, cara ya, aja. Ya. Mau ngelamar kerja. Iya pak, saya butuh surat cepat, soalnya saya mau ngelamar kerja. Loh, ntar dulu. Iya. Kayak pernah lihat di TV, bukannya sering weh. Parawiri. Parawiri. Iya. Di TV. Bukannya kamu ini pempek. Ah, apa tuh? Model kan? Iya. Ah. Udah kelihatan kamu kayak lagunya Kahitna. Apa? Cantik. Iya. Sorry. Mbak Cala ini kalau enggak salah saya dulu pernah nonton sinetronnya. Kalau enggak salah jadi Putri Doyong bukan? Putri Doyong. Bukan dong. Putri Doyong gini. Anterin gua balik. Putri Doyong. Putri Doyong, iya benar. Hey. Mermaid in Love. Ini Mbak Cala. Hmm. Mbak Cala. Bahannya Ayu itu, Aduh, jelasin orang kan, made in love. Iya dulu, tapi sekarang saya mau ngelamar kerja aja. Oh iya, kita mau nanya dulu, waktu itu kan kamu syuting banyak underwater gitu kan. Dan matanya harus melek. Aku wamen ya, wamen. Enggak sih, aku sih sebenarnya gak jadi duyungnya. Tapi ada satu scene yang emang harus pakai duyung cuman sekali aja. Oh, jadi gak yang underwater gitu. Underpass lu syutingnya. Terbalik. Tolong bawah. Terus sekarang kesibukannya apa? Sekarang kesibukannya mau ngelamar kerja lagi. Hmm. Terus juga ngurus baby, karena aku baru punya baby. Oh, congratulations. Thank you. Selamat. Yeah. Cepet ya dapat momo. Masuk. Si Surya. Oh ini anak pertama? Iya anak pertama. Laki-laki atau perempuan? Laki-laki. Terus semester berapa? Masih kecil. Apa? Oh baru fase jadi mama? Baru fase jadi mama. Sempat baby blues gak? Kayak bayinya jet. Bukan dong. Nah hei, baby blues kok kayak. Kecil banget tuh bayi. Kayak kondisi psikologi yang agak cepat merasakan perubahan. Waktu hamil atau after melahirkan. Kenapa? Kata Ayu gitu. Tahu, bukan jazz, oneng. Blues! Blues, kita ngomong jelas-jelas blues.